Nuɛrɛ mɛ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Te rɛydɛ kɛ nɛy ti gɔw kɛ nɛy ti jiäk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thilɛ gua̱a̱m di mɛ te ci nɛy ti jiäk jiäk thi̱n. Cäŋ ci wä ni ro̱o̱l mi ci thia̱k. Di nɛy ti gɔw jiäk kɛnɛ nɛy ti jiäk rɛy wec. Message ɛ tɔɔt ɛmɛ kamɛ ni jɛ yɛn mään diaal kɛ nyier diaal. Ala ŋa̱th kä gaat Nuääri tin la nɛɛkun tin ŋuɛ̈ni. Go̱o̱r ɣöö bia ti̱i̱t. Go̱o̱r ɣöö bia ti̱i̱t kɛ ɣöö jɛn ti lät kɛn kɛ. Pual kɛn i̱ yɛ. Pual kɛn i̱ yɛ. Go̱o̱r ɣöö yɛn bia ciaŋ ɛmɔ. Mɛ ci lät kɛ runä kɛ ɣöö nɔmɔ cɛ rɔ la̱t kɛ runä te. Go̱o̱r ɣöö bia ti̱i̱t. Raan cia jiäŋ ram mi jäkä thurɛdɛ. Cäŋ ni ram mi ŋäc ji̱ bä kɔn ja ŋäc ji̱ gɔaa kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n di̱t ni ŋäc. Cuarɛ yua liɛŋ ni ɣöö ɛ Nuäär. Ɛ Nuäär ɛmɔ cɛ lät. Nuäär ɛn la Nuäär, ɛ Nuäär mi ŋäc ji̱. Mi lät mi gɔaa, ɛ jɛ Nuäär. Ram mi wä ya̱r ŋɔaani kiɛ bi wä moc ji̱ kɛ riɛk. Ciɛ dhururɛ wä di̱t wä ɛ Nuäär. Ɛn min dee lar yɛ yɛn män. Ɛ la ɣöö la yɛn ɛ wä kɛ ɣöö riet ɛmɔ bee kä yɛn män in nhök ɛ cɔɔr. Riet ɛmɔ in nhök ɛ cɔɔr ɛmɔ bee kä män cɛ te kä wuni. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kiɛ ner yɛn ɛ tɔɔt ti ben. Buay yɛn ɛ taŋ mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yet kä ɣöö nhök ɛ cɔɔr cɛ bä kä wuni bee kä män. A jɛn kulɛ rɛɛri kɛ ti yɛ mi nhök jɛn ɛ cɔɔr kɛ ɣöö cɔɔr kɛɛliw thil mi la ŋäcɛ. Mi yɛn män la nhök yɛ cɔɔr a bɛ yɛ cɔɔr a bi kui̱ni riɛk ɛn dee jäk kä go̱o̱rɛ ɣöö a riet ɛmɔ guɛcɛ rɛydɛ ɛ riet mi jiääk. Ɛ riet mi jiääk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö cäŋ mi jiääk mi wä ciek thi̱n mi wa wä thiec kɛ jɛ yɔɔp a wä nhök yɛ cɔɔr. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ji̱ kɛn ɛ jäk ca ka bɛl kɛ jɛ. Yani yɔɔp mi cɛ wä rɔɔdɛ wä la̱t kä mi jiääk kualɛ wä thiec kɛ jɛ kä mi jiääk ɛmɔ wi̱i̱ thi̱n i̱di. Bɛ wä wä i̱ nhök ɛ cɔɔr. Yani cɔɔr in nhök ɛ cɔal i̱ cɔɔr in te wanɛ mɔ. Mɛ thok wäŋɔ tëë wä neth. A lɔc raan a lɔcdu ci cɔɔr ɔ ji̱ raan. Cu ca lar i̱ nhök ɛ cɔɔr lar i̱ ɣöö ɣän lɔcdä cɛ cɔɔr ɣän. Ɣän nyɛ ŋa̱t di lɔcdä cɛ cɔɔr. Yani cu la wi̱i̱ nhök i̱ ɛ cɔɔr, nhök ci ɛ cɔɔr, nhök duŋ ɛ cɔɔr ni Kuoth cɛ na da̱a̱ kuuk ɛ yɛn i̱ nhɔk ɛ rɔɔdun. Kɛ ɣöö Kuoth jiök ɛ na nhɔk ɛ rɔɔdun, nhɔk ram ɛ dɔ̱diɛn. Ram ɛ nhɔk. Nhök ɛ muc mi di̱i̱t. Jɛn ci Kuoth ɛ dee gi̱i̱k naath i̱ nhök i̱ ɛ muc mi di̱i̱t. I̱ kä jɛn muc in di̱i̱t ni jɛn kä jɛn in nhiam. Derɛ ku la cɔɔr i̱di. Duŋ ɛ cɔɔr bä ni ɛn Kuoth thil mi derɛ la̱t kɛ jɛ. Derɛ ti jiäk la̱t. Ala wäät ɛmɔ go̱o̱rɛ bia päl. Yɛn ma Nuääri wään mi cɔal i̱ nhök ɛ cɔɔr go̱o̱rɛ wä palä jɛ. Jɛn a guic. Nhökdun ɛ tekɛ yɛ yɛn nyɛ Nuääri kiɛ ma Nuääri a ci lapɛ cɔɔr a jɛn ɛ wäŋ kɛ lɛpɛ. Kɛ ɣöö täämɛ moc yɛ kɛ rik ti ŋuan, moc yɛ kɛ buar, moc yɛ kɛ ɣöö la yɛ ram, la ram mi thil luɔt la yɛ wa̱a̱ ŋääthi, bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ ji̱ wä moc kɛ riɛk. A täätɛ yɛn kɛ kathara ti ŋuan kä kɛ kui̱ nhök. Mali Ga̱a̱c Kuɔl Ga̱a̱c. Ɣän min dee la̱r yɛ, min dee läŋ yɛ. Ga̱a̱c tiɛɛt rɔɔdun. Tiɛɛt rɔɔdun ɣɔw cɛ jiääk. Ala na ti gɔw cikɛ kuɛ a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ni dee yɛ jiök ɛn ɣöö nɛy ti ŋuan tin la naath mi ti gɔw tin caari ti gɔw cikɛ kuɛ a. Cikɛ dee believe. Cu cua nɛn ni raan cɛ riet kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä bi wee a gat nuɔ̱ɔ̱rä. Puɔ̱nydɛn ciɛ ta̱a̱n dhaat ɛn puɔ̱nydɛn ciɛ ta̱a̱n ɛ nuɔ̱ɔ̱r jɛn bee la nuɔ̱ɔ̱r. Puɔ̱nydɛn ciɛ ta̱a̱n ni naan bi moc kɛ riɛk ɛ bee la form of nuɔ̱ɔ̱r dhaat ɛ ruacɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri. Kä jɛn bi wä moc riɛk kä jɛn bi wä näk. Ala message tɔɔt ɛmɛ jakä jɛ kä yɛ kä män yɛn män kɛ nyier diaal cä lali pi mɛɛr. A yɛn tiɛɛr rɔɔdun. Ala riet ɣän go̱o̱r riet ɛmɔ bia päl ni nhök ɛ cɔɔr. Nhök tëë cɔɔr jɛ. Riet mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Mi ɛn Kuoth dhaadu ma cɛ dee lät kɛ jɛ. Jɛn mi ɛ cɔɔr. Ci cɔɔr lɔcdu ji̱ raan ci wä la laari ni ɣöö nhök i̱ ɛ cɔɔr a ji̱n lɔcdu cɛ cɔɔr kɛ ɣöö mi la guic ni mi wi̱i̱ kui̱c mi jiääk ɣöö jɛn wi̱c lɔcdu cɛ cɔɔr ci ɛ nhök ci cɔɔr. Kɛ ɣöö nhök jɛn kuɔ nhök ɛ Kuoth. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. Nhök jɛn ɛ Kuoth. Ɛ Kuoth jɛn rɛy lɔaac raan. Mi guuri ɣöö nhök ɛ leŋu, nhök ɛ Kuoth. A jɛn ɛ kuɔn a la guuk, kuɔk kɔn ɛ kuɔk nhök ɛ muc mi di̱i̱t. Jɛn ciɛ muc mi thia̱k. Mi thilɛ ji̱ nhök, kulɛ ce̱tkɛ leŋu, ce̱tkɛ loth mi tiɛŋkɛ kɛnɛ dee thirot. Kɛ ɣöö ram mi thil nhök cä ta̱a̱dɛ kɛ baŋ mi thil luɔt. Dee kula cɔɔr di. Yɔ, ji̱ duer ku la̱t bi na wä jiö nhök ɛ cɔɔr. Kä ji̱ duer, yɔ, ji̱ duer ku ben ɛ ku kua wä bɛl kɛ ji̱ bi na wä jiö nhök ɛ cɔɔr. Ɛ riet ɛ mɛn cä ben ja̱c ɛ ɣöö ɛ mi gaŋ män ɛ rɔɔdiɛn kɛ dueerkiɛn. Kɛ cäŋ wa bɛl kɛ ni jɛ ŋu wi̱i̱ kä wut mi cien ɛmɔ, wut ɛmɔ dhaat ɛ wut mi dee raan wä thi̱n. Kiɛ wut ɛmɔ dee raan go̱o̱r, ji̱n nyɛ ŋa̱t di, ji̱n ma diri, ji̱n di niɛ wut ɛmɔ mi duŋ ŋäc ji̱ ŋuak. Ji̱n diri wä thi̱n ɛ puc, a dee yɛn, dee ji̱ go̱o̱r kiɛ dee yɛn ji̱ cieŋ. Bɛ na jua ciɛ maar kui̱ yɛn ɛ nhök ɛ cɔɔr ni. Ala wä duŋ mi kɛn cakɛ bi bɛl kɛ jɛ, bɛ duer ɛ lätdɛ, bɛ rɔɔdɛ wä gaŋ kɛ wä nhök ɛ cɔɔr. La wa jiök na lɔcdɛ cɛ cɔɔr. Jɛn dee lɛ ŋuäni jɛn ci nhök ken cɔɔr. Nhök jɛn muc jɛn di̱i̱t kä jɛn lɛt kɛ Kuoth. Duŋ cɛ cɔɔr ni ɛ Kuoth dhaat thɛm dee lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ. Can ki̱t ɛ yɛn tiɛt ɛ rɔ̱dun kɛ dɛy dhɔɔli ti̱ti̱. La cualɛ kɛ kɛ ben ti wä dɛy dhɔɔli kɛ thok naath ëë wal dɛy dhɔɔli. Tiɛt rɔ kɛ kɛn täämɛ cikɛ a ley. Cua ji̱ ɣän ram mi ci ruac kɛ jɛ ɛ nuäär. Ciɛ ta̱a̱ da̱a̱r ɛ nuäär jɛn puɔ̱nydɛ. La bee la nuäär jɛn cɛ dee wä ben la kawaay kä cɛ dee wä ben la jalap kä cɛ dee wä ben la tɛt kä cɛ dee ben la ja̱ŋ. Ciɛ ta̱a̱ ja̱a̱ni bee la ja̱ŋ. Ciɛ ta̱a̱ nuääri bee la nuäär. Ciɛ ta̱a̱ tɛt bee la tɛt. Ciɛ ta̱a̱ jala kawaayni bee la kawaay. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ bil nyaŋ. Ɛn ciɛ dan bee la raandun bee kɛ thokdun. Bee kɛ puɔmɔ ciaandun. Bi raan kac wä kac i̱ ci Kuoth a ɣɔam tëë Kuoth mi dee raan ɣɔam a Kuoth ŋu Kuoth tëë di dee raan ɣɔam. A ciɛ ta̱a̱n ji̱ ɣɔam ɔ. Kɛ Kuoth dee na ɣɔam Kuoth cɛ raan mɔ ɣɔam wi̱i̱ mɔ nɔmɔ. Kä ji̱n cua nɛɛni ram mi la nɛɛni luaak Kuɔth. Kui̱ci puɔ̱nydɛ la wi̱i̱ dɔ̱ŋ mi la ya nɛɛni luaak Kuɔth i̱ dɔ̱ŋ i̱ raan Kuɔth mi di̱i̱t. No. Kɔn i̱ ŋa̱c ɛ gɔaa. Kɛ ŋa̱th jɛn nɛ mi tekɛ gua̱ndɛ. Ŋa̱th tekɛ gua̱ndɛ cu nɛɛni ɣöö mɛn cä nɛɛni la kɛtɛ di̱i̱t i̱ kä cä nɛɛni ɛ pastor i̱ ɛ deacon mi di̱i̱t i̱ kiɛ ɛ elder i̱ kä cä nɛɛni la bo̱o̱th ɛna ɛ evangelist i̱ dɔ̱ŋ i̱ jɛn i̱ raan Kuɔth. Tëë ni wä luaak Kuɔth kɛ business. Kɛ wä mi ci wä luaak Kuɔth bi ku la ji̱ da̱a̱k guɛc kɛ la gar mi gut pa̱ny mi ŋäc ŋɔak mi ŋäc Kuoth mi thil mi jiääk mi dɔ̱ rat. Ala yɛn män wä ni dɔ̱ŋ cia tekɛ buar ti di̱t. Ɛn lueek ni yɛ.